Það þarf fólk eins og Gísla fyrir fólk eins og okkur. Rakarastofan hans fagnaði 10 ára afmæli á dögunum og af því tilefni ákvað hann að gefa vinnuna sína þann daginn auk 100.000 króna til krabbameinssjúkra barna. Sannkölluð fyrirmynd þar á ferð. Lusta sveppilegin og ég ferðast aftur í tíman. Þú stupir mig, hvar er geimstinn í augunum hljúan? Gísli, rakari. Gísli rakari, ertu upp til að kallaðu eitthvað annað en Gísli rakari? Nei, ég þekkist undir eiginlega þessi nafni bara eiginlega engum. Ó, ég var að reyna að leita að þér og ég var alveg á já.is, Gísli rakari alveg. Þú ert búin að vera svolítið hérna lengi í þessum brasa. Hvernig byrjaður í hárgröslunni? Æ, ég veit ekki. Það var, ég ætlaði nú bara að vera, fyrst ætlaði ég að læra íþróttafræði og er íþróttakennari. Svo ætlaði ég að fara að vera sjómaður. Var að búin að ákveða það sem stýrimannsskóla. Svo bara datt mér allt í inn í hug að skella mér þetta og prófa. Maður var svona pjattar á þessum árum og maður var alltaf að spreyja hárið á sér. Og gelaði upp og alla græjur og svona skilur. En þannig að ég mér datt bara í hug að prófa það. Fara suður og þetta er hvað því kemins ekki að. Jú, það var 1990 og ég er búin að vera í síðan. Þetta var skemmtilegt. Hittir alltaf fullt af nýju fólki og bara, þú sett að gera sama hlutin alla daga, skilur þannig. Þannig að það færði misjafna vinnu í hendurnar og það er bara frábært. Já, misjafnur andi sem að hérna, myndast þér eftir í hvaða fólk er í klippingu. Svo þú sagði brandarar hérna og sögur og alla græði, sko. En þú varst að fagna 10 ára afmæli um daginn, til hamingju með það. Hvað hérna, segðu mig hvað þú gerðir í tilefni dagsins? Heyrðu, ég hugsaði með mér, ég nenni ekki að vera standi í einhverju partístandi og svo van og líka ég var að fara vestur í Ísafjarðardjúp, í veiði og svona. Þannig að ég hugsaði með mér, það er, ég hef svo sem engan tíma til þess að vera í einhverju að taka eitthvað til eitthvað og vaska upp og eitthvað svona stóttur í eitthvað svona eftir eitthvað partístandi eða ég er bara eftir bara leið og vinna á búið þá var ég farin. Þegar ég hugsaði með mér, ég verið að gera þetta einhvern í nöðri sem þannig ég geti bara nánast slappaði nú. Heyrðu, ég gef bara alla vinnuna mína, það er bara flott, sko. Þannig að þá bara, þá setji ég þetta bara, þú veist, vinn bara daginn, ger upp, fer vestur, gerir svo upp allt saman og greiðir allan pakkan á mánudaginn. Málið er afkvæmt. Þannig að þú ákveður að hérna, klippa hérna alveg frá mótni fram á hérna, til loka vinnudagsins. Já. Og hérna, og gefur þá vinnu og þetta var þannig að þekki að fólki var frjálst að greiða það sem að, hérna, já, það vildi fyrir. Fólki mátti alveg, sko, borga eins mikið og hægt var, sko. Já. Ég ítti líka svolítið undir það að fólk svona kannski, svona suðið mér, sko. Já. Kannski borguðu kannski, hvað segir þú skalt viðbútið það, eitthvað svona, sko. Já. Menn tók bara vel í það. Sumir voru að borga háar uppæðir fyrir klippinguna. Já. Og sumir voru að koma hérna og kaupa sér bara einn kom og fekk sér kaffibolla og satt hérna og var að spjalla og borgaði 3.000 krónur fyrir það. Hvað hérna, og hvað varst að styrkja? Hvaða málefni? Heyrðu, styrktarfélag krabbameinssjúkra barna. Sem að færa þessa upphæð hérna. Já. Og það myndaðist aldeilis góð upphæð hérna yfir daginn. Já, það sem sagt, kassinn sýndi 228.400. Já. Svo kemur 100.000 framlag frá rakarastofunni. Þannig að það sem að krabbameinsfélagið fær, eða sem krabbameinssjúkir börn, það er 328.400. Það er frá einu manni sem fagnar starfsámæli. Já. Það er aldrei vel gert hjá þér. Takk fyrir það. Þetta er bara hugmynd sem ég setti fram. Svo eru viðskiptavinir sem hjálpa mig með þetta. Já. Geti ekki gert þetta án þeirra, sko. Þannig að það má ekki gleyma þeim. Nei, akkurát. Það verður að segja takk við þá líka, sko. Mestmegni segja takk við þá. Ég fekk hugmyndin og framkvæmana. En viðskiptavinir eru nú að sjá að þetta gangi upp. Krabbameinssjúk börn, valdurðu það af handahófi eða? Nei, svona eiginlega ekki. Það er, sést, krabbameinir eru nú að fyrir mig er einhvern veginn svona, veist, mamma mín dó krabbameini, ég þekki fullt af fólki sem að er náttúrulega með krabbamein. Ég veit eitt viðskiptavinir þetta sem á krabbameinssjúkt barn. Og mér finnst þetta bara einhvern veginn, ég veit ekki, mér finnst þetta bara einhvern veginn bara mjög þarft að gera þetta. Og ég var að hugsa þetta í morgun að það er komið í morgun. Ef að öll fyrirtæki í landinu, nú bara biðla ég til ykkar, ef að öll fyrirtæki í landinu myndu taka sér til og gefa einn dag í vinnu til einhvers málefnis, hvað allt eða myndi gerast? Það er geggjað.